Buenos días, buenas tardes mis amigos de mi canal de YouTube. Les habla Jesús Antonio Arme Garzón, técnico en regulación y laboras. En este momento, siguiendo con el segundo capítulo hemos venido editando, digámoslo así, unos ciclos de todo lo que es la lavadora, en este caso la lavadora Seco, la D1600. En los primeros videos pues vimos cómo cambiarle, cómo sacar el agitador de 5 formas, cómo sacar la tina, sacamos el aro. Y ahora en este último video estamos haciendo cómo sacar la transmisión. En este cambio de transmisión lo he hecho en 2 capítulos. En el primer capítulo pues le expliqué que era bueno que le tomaran fotografías, ya hemos cambiado todo, ya hemos desprendido todo el cableado. ¿Por qué lo hemos sacado de esta forma? Porque nos queda mucho más fácil. Vamos a trabajar de una forma muy independiente, vamos a independizar completamente la tapa superior para trabajar solamente lo que es la transmisión. Aquí ya le hice las indicaciones correspondientes. Aquí ya le hemos sacado lo que es el cableado. Aquí, digamos, lo más difícil es estas partecitas que ustedes van a ver aquí. Entonces les va a complicar a veces. ¿Qué pasa? Ustedes pueden volar este racho, lo pueden sacar, apretan aquí y sale, ¿no? Pueden hacerlo con una pinza. Normalmente utilizo una pinza. Utilizamos una pinza, si de pronto nos complica mucho, podemos volar esta parte y lo reemplazamos con una amarra plástica. Yo lo había comentado anteriormente, ¿no? Conseguimos una amarra plástica y la reemplazamos acá para que nos quede mucho más fácil cuando les vaya a complicar. Ahí en este caso pues ya hemos sacado completamente el cableado. Aquí hemos sacado completamente el cableado. Ya. Y nos va a quedar mucho más fácil, digámoslo así, para pues, poder sacar la transmisión. Aquí saquemos ya hemos sacado el cableado. Completamente independiente. Ya lo hemos desprendido de la parte de abajo, ya nos queda mucho más. Aquí queda completamente independiente. Aquí ya queda completamente independiente. Entonces vamos a sacar esta puerta de la capa superior y vamos a dejarla por acá. Tenemos que tener mucho cuidado. Recuerda que estamos trabajando con un vidrio que es templado. Pero es que lo estoy haciendo de esta forma, mis queridos amigos de mi canal de YouTube. Entonces, ¿qué es lo que vamos a hacer ahora? Lo que vamos a hacer ahora, vamos a sacar todo lo que es las varillas de suspensión para que les quede mucho más fácil. Entonces, vamos a suponer que están trabajando solo, que no tienen quien les ayude, ¿sí me entienden? Entonces, les estoy explicando lo siguiente. Vamos a tirar un poquito hacia adelante. Vamos a desprender la primera de acá, ¿no? Para que nos debe manipular. Aquí no hemos desprendido lo que es la manguera. Aquí la manguera es agua donde la queda en la bomba. Vamos a desprenderla y ahí nos va a quedar, ¿qué vamos a hacer? Nos va a quedar mucho más fácil manipular y una vez sacar los amortiguadores. Yo siempre que cambio la transmisión también cambio los amortiguadores porque te va a llegar en su vida útil. ¿Por qué cambio los amortiguadores? Porque muchas veces, como están llegando a su vida útil, más adelante me comienza a pegar por los lados y el punto del cliente la echa de culpa a la transmisión. Entonces yo normalmente, entonces ¿qué es lo que vamos a hacer? Vamos a cambiar también los amortiguadores y vamos a sacar la tina, a sacar la canasta, la tina, a sacar completamente esta para que nos deje manipular para poder sacar la transmisión. Entonces primero vamos a quitar estos ganchitos que ustedes ven aquí. Estas son unas correitas de ajuste que habíamos hablado antes del video. Vamos a sacarlas. Ya quedan flojas, entonces ahora de esta manera la vamos a tirar un poquito hacia adelante. Eso con el fin de que les quede mucho más fácil. Tiramos un poquito hacia adelante. Y mire que ahí les va a quedar mucho más fácil sacar los ajustes de aquí de la transmisión. Entonces mire, vamos a cargar mucho más fácil. Sacamos este, sacamos el otro. Vamos a sacar uno por uno. ¿Sí? Entonces vamos a sacar de una vez los amortiguadores.
Una cosa, mis amigos de mi canal, van a encontrar una especie de goma, que es bastante maluco trabajar con esto. Esta goma se hace con el fin de que no tenga mucho movimiento en esta parte de acá, ¿no? Y de una vez me protege también. Estos acopladitos me lo protege, pero se hace con el fin de que me quede bien ajustada acá. Esta es una goma que trae, es muy, digámoslo así, casi no me gusta manipular con esto, pero pues ella viene así. No vayan a pensar que es que está algo dañado ni nada. Esto lo trae. Traten de colocarlo en una bolsa plástica para que no les vaya a manipular ni les vaya a untar de algo. Esa goma, como le digo, se le pega en la mano y no le deja casi manipular a uno para trabajar. Entonces, en este caso utilicen thinner, un disolvente, y el thinner les va a limpiar completamente y les va a quitar la goma, ¿no? Con jabón no utilicen porque el jabón ahí no les sale. Utilicen disolvente, van a limpiar de una de esas partes de ahí para que les quede mucho más fácil manipular. Que eso es muy complicado para no dejar casi trabajar bien. Ya por ejemplo de limpiar bien las manos, ya en este caso vamos a limpiar también aquí y ya ahí procedemos a sacar. Ustedes pueden ver acá, ya procedemos a sacarlos. Y vamos hacia atrás. Ya que tiramos hacia atrás y ahí ya nos queda mucho más fácil sacar. Si pueden mirar ahí, entonces tiramos, jalamos un poquito hacia atrás y nos queda mucho más fácil. Esta parte de aquí también sale, ¿no? Mira aquí, ya jalan ahí ya completamente. Y van sacando uno por uno. De la misma forma vamos a sacar todos los demás. Las varillas de suspensión o amortiguadores, ¿no? Estas varillas de suspensión o amortiguadores. Todas estas son las mismas. De una vez yo normalmente cuando cambio la transmisión, pues también hago cambiar las varillas de atrás. Que también ha llegado a su vida útiles. Prefiero siempre cambiarlas. Pues ya procedemos a eso. Y ahí ya pues sacamos las cuatro. Cuando quieran cambiar las varillas, pues también hacen lo mismo, ¿no? Ya la había indicado anteriormente. Entonces vamos a sacarla por acá. Vamos aquí así como está. Aquí como sacamos la otra. Jalamos. Vamos sacando una por una. Tranquila. Bueno, mis queridos amigos de mi canal de YouTube, una pregunta que me hacen muchos amigos acerca de estas varillas de suspensión o amortiguadores. Esto trae como una mercocha aquí, no se preocupen que eso viene así, no es que le haya caído ninguna grasa y todo. ¿Por qué la traen así? Porque esta cosa que ustedes ven aquí son los que le dan muchas veces la estabilidad para que cuando haya el movimiento no se menee. En los modelos, cuando la vayan a comprar nuevas, ya no tienen esto, ¿no? Por aquí le han echado ese pegante y todo. Entonces miren lo que vamos a hacer ahora. Para ustedes comprarlas, todas las cuatro son iguales. Las cuatro que ustedes ven son iguales. ¿Sí? Entonces vamos a medir, cuando las vayan a comprar, si la pueden llevar mucho mejor. Si la pueden llevar ahí mucho mejor. Pero también pueden hacer lo siguiente, ¿no? Si no la quieren manipular, entonces mire, entonces vamos a hacer lo siguiente. Con el metro vamos a tomar la medida hasta aquí. Vamos a tomarla desde aquí, donde está la curvita aquí, desde que está esta curva aquí hasta... Y con esa dimensión la vamos a comprar, pero siempre ya en la referencia, ¿no? En este caso esta mide 58,5. Creo que son de 59. Son de 59. Ustedes la van a comprar de 59. Las cuatro son iguales, no tienen ninguna posición. Y cuando las vayan a comprar, todas son iguales con la misma dimensión, ¿no? Siempre. Es una buena recomendación que yo les hago a mis queridos amigos de mi canal de YouTube. Digámosle que no tienen reparación, más que comprar las nuevas. Cada vez que yo cambio lo que es la transmisión, de una vez cambio las varillas de suspensión. Estas son las correas de soporte, hay modelos que no la traen, me doy cuenta. Entonces ya por eso no se preocupen. También las venden estas correitas.
Bueno, mis queridos amigos, ahora ya hemos sacado este video con movilidad fácil. Hemos desprendido todo. Y ahí, aquí ya no me queda mucho más fácil. Me queda mucho más fácil. Aquí voy a cortar el video para en un próximo video ya vamos a hacer lo que es. Vamos a sacar lo que es el motor, vamos a aprender lo que es el motor. Vamos a sacar todo lo que es la transmisión para hacer el cambio. Agradeciéndole mucho por la atención prestada. No olviden suscribirse a mi canal Jesús Antonio Arme Garzón.